Istri gua ketabrak mobil mati. Nah, sampai sekarang sudah bertahun-tahun belum kawin. Nah, kebetulan lewat di sini. Gua lihat, hati gue. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang, sayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagah belum duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi, sayang sayang, lagu Betawi bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Pepesan kosong ini lagunya, sayang sayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagah belum duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi. Mat, mana mak lo? Oh, yang benerin sepeda nih. Cepetan dong. Cepetan panggil. Ah, gimana sih? Dulu, tanggung. Lu kan banyak langganan nih. Gua punya sepeda dulu. Lu sombong amat sih lu kalau di sini. Belanja cepetan, cepetan, cepetan. Gue juga belanja, gue juga bayar. Lu mau rasain nggak? Nyeh. Nyonye. Gua salah Seneng banget manggil. gue nyonye. Pok. Hah? Ini kesayangan abang nih. Apa tuh? Pesenannya kata Mbak Rito. Orangnya kagak ada. Kemana deh? Banyak-banyak amat. Biarin deh, gue ambil juga lah. Gua Iya. pulang. Nih gue ini nih, apa nih? Tomat ya? Tomat, Pok. Ini nih, Tuh. tomatnya juga nih gue. Bang, Pokoknya. bang, lupa, bang, lupa. Ketemu lagi. Gimana? Gimana? Beres, Om. Ya, tanggung. Tok, lu kenal dia? Bukan, dia seneng cabai keriting. Oh, cabai keriting. Iya. Dia bos lah. Hah? Langganan ini laki gue. Tukang beli sepedanya tuh lah tuh. Oh. Bang, bang, gua sih gak janji. Iya. Kalau gua bisa dapet, you punya rumah enggak? Sudah punya rumah gak? Oh, belum. Belum. Nanti gua belikan celana lu. Oh iya, Om. Kampung ini ada kembang, kampung bengek ini ya. Hah? Iya, kampung Kembang. bengek, kampung bengek. Kampung bengek ada kembangnya. Ah, kembangnya? Iya. Maksudnya saya kali, saya juga masih muda, jadi kembang kampung. Semua orang pada demen sama saya. Iya boleh. Ya karena perempuan dibilang kembang. Iya. Tapi kembangnya sudah layu. Tuh. Gua cari yang kembang segar, yang baru mekar. Nah. Oh gitu. Kayak terong rebus. Apaan tuh? Apaan ketawa? Enggak, Om ganteng dia. Om ganteng, Om. Jelas dong. Om sih berarti perawan 10 juga bisa dapetin. Oh jelas, gua laki-laki. Orang kaya. Kaya. Mobil di jalanan. Bagaimana? Punya siapa tuh? Wah, ya punya orang-orang di jalanan. Masa mobil di kali, mobilnya di jalanan. Om di sini udah punya rumah ya, Om? Hah? Udah punya rumah ya? 3. 3. 1 3. rumah geretan, bukan? Bukan rumah geretan, 3. Oh. Di Pulau Mas 1. Aduh. Hebat. Terus? Di Rawa Bangke 1. Hah? Rawa Bangke 1. Satu Di lagi? Rawa Bangke. Ya. Rawa Pening 1. 3. 2 bagian rawa. Hah. 1 itu. Om nggak punya, nggak Apa? punya itu. Nggak punya. Punya gandengan. Nih, istri. Oh, gandengan. Sebetulnya sudah kawin. Oh, Kenapa? Tetapi ya nasib orang ya ketabrak mobil. Istri gua ketabrak mobil mati. Nah, sampai sekarang sudah bertahun-tahun belum kawin. Nah, kebetulan lewat di sini. Gua lihat, hati gue tertarik. Belum pernah lihat perempuan secantik di desa ini. Makanya saya bilang tadi, kok ada kembang di desa ini. Ada kembang. Cocok ya. Om, Disangkeh, sangkeh. Kudus emang Om kasihan Om nasibnya dia kan cantik ya. Kenapa? Kaya ya. Tapi lakinya Om Dulu, kalau ngegebukin Om, ya Allah kasihan. Saya ngeliatnya sama tetangga sampai nangis. Om lihat digebukin, diapain. Mending lakinya cakep Om jelek Om. duh. Digebukin. Om, kenapa Om? Kenapa Om? Om, Bilang-bilang dulu kalau mau ngejerit, saya terkejut. Gua sudah bisa lihat orang nangis, gua ikut nangis. Gua tidak bisa tahan. emang sedih Om ya? Bukan gitu, maksud saya tuh lakinya jelek Om. Iya. Gendut, hitam, kayak macan kumbang Om. Perutnya kayak kodok belentung. Tapi galak sama bini bukan main Om. Kesian dia mana cakep digebukin dulu sama lakinya. Om lihat kan kulitnya kuning langsat. Kuning langsat. Rambutnya bagus, ada Bagus. pirang-pirangnya. Iya. Bibirnya bagus, matanya bagus. Coba tuh Om, laki-laki mana yang nggak mau? Mana gua tadi sampai gua ngomong tuh gregetan, gua rasanya mau terekam. Tadi gua mau terekam rasanya. Tapi dia Om sebenarnya sih ya, Hah? udah nggak punya laki. Dia sebenarnya udah jande Om, dia dicerai. Udah lama bercerainya sih. Cuman karena lakinya nggak mau pindah dari rumah. Aduh dia punya artinya kan dia belas kasih sama orang. Dia kasihan sama lakinya dikasih tuh kamar satu sama lakinya. Loh, Oh, jadi laki tinggal di situ. Tapi dia bukan laki. Bukan laki. Loh, jadi rumah itu punyanya si bininya. Iya, lakinya sih nggak punya apa-apa, nggak punya modal. Modalnya cuma kolor sama burung doang. Tapi juga Iya. Kolor burung doang. Iya. Jadi tidak ada apa-apa. nggak ada apa-apa. Om, jelas dia tahu semua Om. Sudah Dekat pokoknya si kalau tetangga. gue bisa dapat itu cewek itu, perempuan itu, lu minta apa? Om, tapi model kayak Om begini, ganteng, tinggi, Wah. tegap, hidungnya mancung. Aduh. Rambutnya kayak Belanda, matanya juga cakep. Pasti dia ketarik sama Om. Itu dia. Saya jamin. Dia kan ibarat apa sekarang ini bicara lakinya kayak ini, kayak layangan singit. Tuh nggak ada singit. pegangan, nggak ada apa. Oh, layangan putus talinya. Iya, yang singit tuh. Jadi Putus begini nggak, talinya. udah nggak ada pegangan deh. Iya. Jadinya begitu Om datang, Iya. Om memberikan cinta sama dia. Tentu dibalas dong. Jelas, Om Kelihatan ganteng waktu begini. Om lihat tadi itu, Om lihat Om ketawa-tawa dia juga. Itu. Oh, pokoknya beres tapi. Beres. Iya sudah jangan khawatir. Kalau soal fulus, Dari luar dulu. duit, jangan khawatir. Om dari luar Om ya? Hah? Orang turis ya? Orang ini ya?